poj Nom Kuam tuag mus ua tsov yog ib zaj me dab neeg sab sij huam yav ntuj puag thaum ub, yog ib zaj uas txaus ntshai thiab txaus rhiab kawg nkaus li. Yog li ntawd tsoom phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws nej ho ua lub siab ntev rov qab tig los mus soj qab taug lw nrog kuv mloog zaj dab neeg no thaum pib mus txog rau lub sij hawm thaum xaus seb zaj no yuav tham tau txawv lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas. Zaj ntawm no ces yog so xa tuaj ntawm ib tug tij laug nws nyob rau sab Npaum Lis Khas Xais, nws tau sau xa tuaj rau kuv hais tias kwv, kuv los mloog koj tham dab neeg tau ob peb hnub no ces koj lub suab thiab koj tej kev tham los kuj yog raug kuv siab kawg nkaus li. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab zaj ntawm no xa tuaj pub rau koj tham tso rau saum huab saum cua, tso rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau mloog tau tsim kev lom zem, tau xa lawv sawv daws taug ib ncua kev nawb kwv. Kuv txawm teb hais tias tau kawg, kuv mam li pab muab tham tso rau saum huab saum cua los yeej tau. No ces hnub no kuv thiaj li los mus tham zaj dab neeg no na. Es cia kuv dab neeg Hmoob muab pib raws li tom ntej no. Nyob rau yav tag los dhau los tsis ntev ntawd txawm muaj ib lub zos, nyob rau hauv lub zos ntawd muaj ib tug pog los laus hnub nyoog, ces twb ze li 100 lub xyoo lawm. Tus pog no ces hu ua pog Nom Kuam no na. Tus pog Nom Kuam ntawd mas nws yog ib tug yav puag thaum tseem ua hluas nkauj nyob mas yog ib tug zoo nkauj heev. Tej tub hluas nyob rau hauv zej hauv zos mas yeej nyiam nyiam tus pog Nom Kuam no, yeej xav tuaj thab thiab yeej xav tuaj nrog tus pog Nom Kuam no txuas lus thiab tham ua si xwb. Tus pog Nom Kuam no yav ntuj puag thaum nws hluas thiab nws tseem ua hluas nkauj nyob, mas nws yeej muaj hluas nraug zoo zoo lawm thiab os. Tab sis yawg Nom Kuam yog ib tug uas nyiam nyiam tus pog Nom Kuam no kawg nkaus, vim tus pog Nom Kuam no zoo zoo nkauj ces yawg Nom Kuam txawm cia li muab pog Nom Kuam zij los mus yuav yawg Nom Kuam lawm no na. Mas tus pog Nom Kuam no nws lub npe yav puag thaum nws tseem hluas tseem ua hluas nkauj nyob mas hu ua Maiv Dawb no na. Tus pog Nom Kuam uas yog Maiv Dawb no, yawg Nom Kuam txawm muab zij los mus nrog yawg Nom Kuam ua lub neej ces, ces lub sij hawm thaum uas yawg Nom Kuam nyuam qhuav zij Maiv Dawb los nrog yawg Nom Kuam nyob mas, Maiv Dawb uas yog pog Nom Kuam mas chim chim los mus muaj li ib ob lub xyoo ntawd vim yog hais tias yawg Nom Kuam tsis yog Maiv Dawb tus hluas nraug uas Maiv Dawb ib txwm nyiam ces Maiv Dawb yeej chim chim los mus tau muaj li ntawm ib ob lub xyoos raws li kuv hais tag los ntawd. Ces dhau ntawd los mus rau tom qab no ces yawg Nom Kuam thiab tus Maiv Dawb no thiaj li maj mam swm zuj zus los mus rau puag tom qab no nkawd twb muaj ib tug me nyuam uas yog tus me nyuam tub yog tus tub hlob lawm na. Ces nkawd ob niam txiv thiaj li txawm sib swm ces nkawd thiaj li txawm rau rau siab los mus ua lub neej, rau siab los mus khwv noj khwv haus los mus rau puag tom qab no nkawd twb muaj peb tus tub thiab ob tug ntxhais lawm. Lub caij nyoog sij hawm ntawd yawg Nom Kuam nws tus kheej thiab pog Nom Kuam nkawd los kuj xav hais tias nkawd me nyuam coob coob lawm ces nkawd tsis yuav me nyuam ntxiv lawm no ces nkawd cia li nyob li ntawd tsis yug me nyuam ntxiv lawm ces nkawd rau rau siab mus khwv yam ub yam no ces ua lub neej los mus rau puag tom qab no ces nkawd kuj muaj noj muaj haus ces lawv thiaj li tsis txom nyem, nkawd kuj khwv los mus rau nkawd tej me tub me nyuam, ntshaw yam twg los nkawd kuj yuav tau rau nkawd tej me tub me nyuam ces nkawd thiaj li txawm ua lub neej los mus rau puag tom qab no nkawd los laus muaj hnub nyoog thaj tsam li 60 tawm xyoo yuav luag muaj li 70 xyoo ntawd. Ces ua li cas txoj koob txoj hmoov ho tsis muaj thiab lauj? Ces yawg Nom Kuam nws tus kheej nyob los mus muaj ib lub nyuag caij nyoog ntawd ces yawg Nom Kuam cia li mob nthawv nthav, ces txawm cia li tau tso lub ntiaj teb tseg ib pas twb nqus tsis tuaj lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd yawg Nom Kuam tau tso lub ntiaj teb tseg, yawg Nom Kuam tuag lawm mas pog Nom Kuam quaj quaj tas zog nco nco yawg Nom Kuam. Ces nkawd txawm muab yawg Nom Kuam coj los mus ua dab ua qhua muab pam tau tsib hnub. Ces thiaj li txawm muab yawg Nom Kuam kwv coj mus faus rau pem tim roob lawm. Txij li thaum yawg Nom Kuam tau tuag tag lawm ces yawg Nom Kuam poj niam uas yog pog Nom Kuam, ces niaj hnub nqa zaub nqa mov mus rau pem tim ntxa, mus hu hu yawg Nom Kuam hais tias, Koj txiv, kuv twb nqa tshais tuaj, kuv twb nqa hmo tuaj rau koj noj lawm, es sawv los noj, es hnub no koj nim tsis nrog kuv nyob lawm os koj txiv. Ntshe tej me nyuam ua ib pluag noj los ntshe koj yuav tsis tau los nrog peb sawv daws noj lawm os koj txiv. Es koj nim mus koj lawm, koj tseg kuv nyob rau tom qab es kuv nco nco koj es kuv los laus lawm. Ib tsam tom ntej no kuv ho nyob los laus ces tej me nyuam ho yuav qias qias kuv os koj txiv. Es koj mus lawm los tsuas yog thov kom koj mus zoo xwb os mog koj txiv. Pog Nom Kuam pheej mus quaj quaj tas zog rau tim ntxa, pog Nom Kuam txawm mus mus tau muaj li ntawm ob lub xyoos nkaus, pog Nom Kuam thiaj li maj mam ua ib siab zuj zus, txawm hais tias yuav nco yawg Nom Kuam npaum li cas los yawg Nom Kuam nws twb tuag, ib teg ces twb npuaj tsis nrov, ib tawm twb sawv tsis ntseg lawm, ces yawg Nom Kuam poj niam thiaj li txawm ua siab rov qab los mus pab tej tub tej nyab, zov nkawd tej tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv los mus rau pem tom qab no ntxiv. Pog Nom Kuam ces twb los laus muaj li 80 tawm xyoo los pog Nom Kuam nws tus kheej yeej tseem khov kho ntag. Ces pog Nom Kuam txawm ua lub neej nrog tej tub tej nyab los mus tau ntev ntev, tej ntxhais xeeb leej tub xeeb ntxwv ces twb loj tag, tej co ces kuj mus muaj neej tag lawm, ces pog Nom Kuam thiaj li txawm ua lub neej nyob nyob los mus txog ntua rau thaum lub caij nyoog uas nws muaj li 90 tawm xyoo, yuav luag muaj li 100 xyoo ntawd ces pog Nom Kuam nws tus kheej txawm nyob los txog rau lub caij ntawd ua li cas pog Nom Kuam nws tus kheej ntshe yog mob laus lawm tiag. Pog Nom Kuam cia li mob mob thiab nkees nkees heev heev lauj, ces tej tub tej nyab, tej ntxhais xeeb leej tub xeeb ntxwv ces kuj tuaj zov tus pog Nom Kuam no. Ces pog Nom Kuam yeej mob ntev ntev tas zog, mob los mus tau ib lub hlis ntau mam li tuag na. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum uas pog Nom Kuam mob mob ntawd tej tub tej nyab thiab nrog rau tej niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj sib pab zov ntawd ces nkawd txawm zov zov muaj tej hmo mas tus pog Nom Kuam ntawd pw pw thiab mob mob ntsaj ntsaj ib hmos txog ntua rau thaum yam ib tag hmo mas pog Nom Kuam txawm hu kiag li no ntag lauj: Yawm tswv, koj yuav los tos kuv mus nrog koj nyob mus ua koj khub no ces los tos kuv tau lawm os, es kuv mob mob kawg nkaus li es kuv laj laj ntoog kuv tus mob li os. Tej thaum pog Nom Kuam txawm hu thiab hais li no, hais tib co lus txawv txawv li ntawd ces pog Nom Kuam cov tub txawm hais rau pog Nom Kuam hais tias, Niam, yog hais tias koj yuav mob laus lawm no ces mob twb ywm xwb tsis txhob hais lus ua dog ua dig nawb. Ib tsam peb cov kwv tij neej tsa uas tuaj sib pab zov koj no ho lam txaj muag rau koj tej lus uas koj hais ntawm ko thiab lauj. Tej tub txawm muab cem cem li ntawd tag ces cia li ntsiag to lawm. Nyob nyob muaj tej hmo rov qab hnov pog Nom Kuam no rov qab hu tias, Yawm tswv, los tos kuv tau lawm os, es kuv mob mob li, kuv laj laj ntoog kuv tus mob li os. Txawm hu li ntawd thiab ces tej tub thiab tej nyab txawm mus tuav nkaus tus pog Nom Kuam no sab tes hais kiag rau pog Nom Kuam hais tias, Niam, koj mob tiag los mob dag na? Ua li cas koj yuav mus hais tej cov lus txawv tag npaum li ko? Tsis txhob hais hais li ko tsis zoo mloog nawb. Koj hais li ko ces ua rau peb tej me tub me nyuam tsis xav zov koj lawm nawb niam. Thaum uas cov tub cov nyab txawm mus tuav nkaus tus pog Nom Kuam no tes txawm hais li no rau tus pog Nom Kuam no ces tus pog Nom Kuam no cia li rov qab pw ntsiag to tsis qwb ib suab tsis ntsaj ib suab kiag li lawm thiab lauj. Ces txawm nyob los mus txog ntua rau lub sij hawm los yog lub caij nyoog uas hmo uas tus pog Nom Kuam no nws yuav tuag ntawd na, pog Nom Kuam txawm rov qab hu hu hais tias, Yawm tswv, koj yuav los tos kuv ces los toj no ces tus tub hlob thiaj li txawm mus tuav nkaus nws niam tes hais kiag rau nws niam los yog hais kiag rau tus pog Nom Kuam no hais tias, Niam, koj txhob lam ntau ntau ncauj hais hais lus li ko, peb tsis tau luag zov koj na. Ces thaum uas tus tub hlob txawm hais li no rau nws niam ces nws niam txawm tig loo los qhib qhov muag kiag lawm ntag lauj. Qhib rua qhov muag loj loj tib lub kheej lam dawb paug, ces txawm hais kiag rau tus tub hlob hais tias, Tub, tsis txhob yuam yuam kuv kom kuv ntsiag mas. Twb yog yawm Tswv Xyam yuav los tos kuv mus ua yawm Tswv Xyam khub no es kuv thiaj li nrog yawm Tswv Xyam tham xwb, tsis txhob cem cem kuv li ko. Ib tsam kuv ua niam dua toj lawm ces thaum no ces nej ho yuav txaus nyem ces nej ho yuav raug plaub raug ntug ces ho yuav tsis muaj leej twg los pab daws rau nej lawm os. Koj txiv wb ua neej yav puag thaum ub los wb yeej hlub hlub nej, ua li cas lub sij hawm no wb laus lawm, muaj mob ntsuj ntsuav li no es nej ho tseem yuav cem kuv thiab, nej tsis ntshai npam los? Txawm cem thiab hais li no rau tus tub hlob ces tus tub hlob txawm npau taws ces tus tub hlob txawm cia li tsob plhuav nws sab tes ces ub, nws txawm tham lus li loo li loo, xyov nws tham nws lus dab tsi li lawm lauj. Tham tham li ntawd los mus txog ntua rau thaum yav uas twb yuav pom kev ntawd ces txawm cia li ntsiag lawm. Ces ib nyuag chim ntev zoj cov tub thiaj li txawm mus saib no ub, tus pog Nom Kuam no xyov nws tuag nws thaum twg lawm lauj, ib ce ces twb txhav txhav lawm. Ces thaum no tej me nyuam thiaj li quaj qog pes qees quaj zom pes zaws, thiaj li txawm muab kiag nkawd niam coj los mus xyab kiag rau ntawm hauv plag ces thiaj li txawm muab tus pog Nom Kuam no pam tau muaj li ntawm peb plaub hnub ntawd ces thiaj li txawm muab tus pog Nom Kuam no kwv coj tuaj mus faus rau puag tim hav lawm. Ces nkawd txawm muab tus pog Nom Kuam no faus kiag puv kiag ib tsug 13 hnub, lawv yuav rov qab mus tos tus pog Nom Kuam no los mus saib vaj saib tsev. Ces tus kwv tij uas mus tos tus pog Nom Kuam no na, nws txawm mus txog rau tim ntxa ces hu yuv pog Nom Kuam lub ntxa los yog nws lub tsev ces khoob lug hos hneev tsov ces tsuj ua nws lo laig nyob rau ntawm tej ib sab ntxa ntawd ces tej tug hneev tsov mas loj tsis loj nyob rau ntawm ib sab ntug ntxa ntawd thiab tsuj ua nws av zij zog rau ub rau no ho muab tus pog Nom Kuam lub ntxa ces khawb ua nws khoob lug tsw lwj ntxig hauv tuaj lawm xwb. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus kwv tij uas mus tos pog Nom Kuam rov qab los saib vaj saib tsev ntawd ces ntshai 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 ces nws cia li tso tuam ya khiav rov qab los txog rau tim zos no, rov qab los piav ib puas tsav yam qhia rau tej niam txiv kwv tij neej tsa tag ces tej niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau cov tub thiaj li xav hais tias, Ub, yog li ntawd ntshe niam mus ua tsov lawm ntag pob. Yog li ntawd ces lam mus tos ua kev cai lawm xwb, yeej paub hais tias niam tsis nyob rau hauv niam lub tsev los yog lub ntxa lawm. Ces lawv thiaj li txawm tso ib tug kev txwj laus neeg mus tos pog Nom Kuam tus me ntsuj duab ntsuj plig rov qab los mus saib vaj saib tsev ib zaug tag ces txawm cia li muab tso mus lawm. Ces txij li thaum ntawd los mus tus pog Nom Kuam no cia li mus ua tsov lawm lauj. Tswv Xya txawm los mus tos nws vim hais tias nws yog ib tug zoo zoo nkauj ces Tswv Xya txawm los tos mus nrog Tswv Xya nyob mus ua Tswv Xya poj niam ua Tswv Xya khub ces tus pog Nom Kuam no cia li mus ua tsov lawm lauj. Ces txij li thaum uas tus pog Nom Kuam no mus ua tsov lawm ces tus pog Nom Kuam no pheej los mus tom tej qaib tej npua tej nees tej nyuj nyob rau hauv zej hauv zos ces pheej los tom tom los rau tom qab no. Ces txawm nyob los mus muaj ib hnub ntawd txawm muaj ib tug txiv tsev nws lub npe hu ua yawg Nom Thoob no, nws txawm taug kev tuaj mus rau puag nram teb no ntag. Nws txawm tuaj txog rau puag nram qab zog ces nws txawm tuaj ntsib tus pog Nom Kuam no. Ces thaum tus yawg Nom Thoob no tuaj ntsib tus pog Nom Kuam no nyob rau puag nram qab zog ces tus pog Nom Kuam no tom tau ib tug txiv nees kwv luag los mus rau puag nram qab zog ntawd txawm coj los mus noj rau nrad ntag. Ces thaum uas yawg Nom Thoob mus ntsib kiag mus tshwm plaws pom kiag tus tsov uas yog tus pog Nom Kuam no ces yawg Nom Thoob txawm qw tawg ntho tias, Ua, koj yog neeg los yog dab, yog dab tsi ua li cas koj ho lam nyob rau ntawm ko? Thaum yawg Nom Thoob qw tawg ntho li ntawd ces tus pog Nom Kuam no sawv tsees yog tib tug tsov duav mas zas zis lawm xwb ntag. Tab sis ntawm lub duav mas yeej tseem khi rawv ib daim poj tiab nyob rau ntawm nws lub cev no na. Daim poj tiab uas khi rawv nyob rau ntawm tus tsov ntawd lub cev mas yoj ntxawm ntxiag ntag. Thaum uas tus yawg Nom Thoob pom daim poj tiab khi rawv rau ntawm tus tsov lub duav ntawd ces mam li ua rau yawg Nom Thoob ras tau hais tias, Ub, tus no mas yuav tsum yog tus pog Nom Kuam uas lawv sawv daws cav cav hais tias mus ua tsov ntawd lawm ntag. Thaum lub sij hawm uas yawg Nom Thoob ras tau li no ces tus tsov uas yog pog Nom Kuam txawm siv zam zis cia li dhia ncaj qha mus ploj ntais rau puag tom hav fab, ua nroj tsuag mas co qi txoog ploj ntais rau puag tom hav fab lawm ntag lauj. Ces thaum tus tsov uas yog tus pog Nom Kuam txawm dhia mus ploj rau tom hav fab lawm, ces yawg Nom Thoob thiaj li tuaj mus rau nram teb ib hnub tsaus ntuj ces nws thiaj li rov qab los txog rau pem zos. Ces nws thiaj li txawm muab qhov xwm txheej uas hnub no nws tau mus ntsib tau mus pom tus pog Nom Kuam ntawd coj los mus piav pub rau lub zej lub zos paub tag nrho ces txij li ntawd los mus ces ua li cas cia li tsis pom tus pog Nom Kuam uas yog tus tsov ntawd rov qab los tom tej nyuj tej twm tej nees tej qaib tej npua nyob rau hauv zej hauv zos lawm no na. Ces tus pog Nom Kuam txawm mus ua tsov tag nyob rau zaum ntawd cia li tsis pom rov qab los lawm no. Ces tus tij laug uas muab zaj no sau tuaj rau kuv dab neeg Hmoob tham ces nws kuj sau txij li no xwb. Es kuv dab neeg Hmoob kuj ua tsaug tag nrho rau koj tus uas muaj tuaj thiab ua tsaug rau sawv daws lub sij hawm uas tseem pab los mloog kuv dab neeg Hmoob lub sij hawm thaum pib los mus txog rau lub sij hawm thaum xaus no. Es ua tsaug tag nrho rau nej txhua leej txhua tus lub sij hawm es kaj ntug rau hnub tshiab tom ntej peb mam li los sib ntsib dua nawj mog. Es txog lub sij hawm kawg no es yog tias nej nyiam tus tij laug no nws zaj dab neeg thiab nyiam txog kuv txoj kev tham no los ho pab tsa taub teg like thiab subscribe los yog tib tam thiab share rau nej tej phooj tej ywg tau nrog nej mloog thiab. Es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus lub me sij hawm caij nyoog uas los mus pab caum kuv dab neeg Hmoob los txog lub sij hawm kawg no. Es nyob zoo nej sawv daws mam li sib ntsib dua.